filles, arrêtez de faire ces 12 choses au nom de l'amour. 1. Vivre dans la même maison avec un homme qui ne vous a pas doté ou épousé. Ceci, c'est la folie. 2. Passer le temps à faire des cadeaux à la belle-mère, à coiffer les belles-sœurs, swing, et à aller dans les deuils de la famille du gars, pour écraser les condiments sur la pierre. Tout cela pour se faire accepter par la belle famille. Pour eux, vous êtes désespérés. 3. Porteur la bague de fiançailles d'un homme qui ne sait même pas où vos parents habitent, vous perdez votre temps. 4. Mettre la photo de votre copain sur votre profil. Facebook ou WhatsApp, vous bloquez les maris potentiels et sérieux. 5. Ne pas répondre aux inbox des gars sous prétexte que vous êtes prise pourtant, vous n'êtes pas marié. C'est une grave erreur. 6. Passez votre temps à faire à manger, laver les habits, faire le ménage et les courses chez votre petit ami. Il va vous épouser pourquoi? Vous jouez déjà le rôle de la femme, non? 7. Désobéir à vos parents pour l'amour d'un homme. Votre cerveau est hors service. 8. Donner le sexe à un homme simplement parce qu'il vous a promis le mariage. Vous êtes la plus vieille femme sur terre. 9. Faire l'amour avec votre petit ami en filmant. C'est avec ça qu'il va vous faire le chantage quand vous allez décider de le quitter. 10. Votre copain vous bat tout le temps. Mais cela n'empêche pas que vous restiez avec l'espoir qu'il changera. Vous avez besoin de délivrance. 11. Un homme vous trompe régulièrement et vous dites que c'est normal car il n'y a aucun homme fidèle. Vous avez besoin de prière. 12. Tomber enceinte d'un homme dans le but de le retenir. Ensuite naîtra un innocent qui va venir subir vos problèmes. Pourtant, il n'a pas demandé à être là. Le monde d'aujourd'hui. Tu es sincère. On te trompe. Tu es différent. On te juge. Tu t'attaches. On te blesse. Le fait que tu restes calmement dans ton coin aussi dérange les gens. C'est la vie. N'arrêtons jamais de croire en Dieu simplement parce qu'on ne le voit pas. Chaque jour, tu montes dans un véhicule sans connaître le chauffeur. Pourtant, tu as confiance qu'il te conduira à destination. Alors pourquoi douter de Dieu, le créateur de l'univers, celui qui t'a formé dans le secret, celui qui connaît ton avenir mieux que toi-même? Il t'a mis au monde pour une raison précise, un but que toi seul peux accomplir. Même lorsque les épreuves frappent, même quand tout semble perdu, n'arrête jamais de prier, celui qui a le pouvoir de tout changer. Garde la foi, même quand les réponses tardent, car parfois, Dieu ne change pas la situation immédiatement. Il change ton cœur pour qu'il devienne plus fort. Ne lâche pas sa main. Ta confiance en lui est ta plus grande force. Tant que tu vis, c'est qu'il n'en a pas fini avec toi. Crois, prie et surtout, avance. Je suis fier de moi. Fier de chaque bataille que j'ai menée seul, sans me plaindre, sans crier, sans demander de l'aide. Fier de chaque chute où je me suis relevé, même quand tout semblait contre moi. Fier de ne pas avoir abandonné, même quand j'en avais toutes les raisons. Je suis fier de ne plus chercher à plaire à tout le monde. Fier de ne plus me justifier. Fier d'avoir compris que ma valeur ne dépend pas du regard des autres, mais de ce que j'ai traversé en silence. Ils ne savent pas ce que j'ai dû encaisser pour en arriver là. Les nuits sans sommeil, les doutes, les blessures, les trahisons, les silences lourds, les faux sourires. J'ai survécu à tout ça. Aujourd'hui, je me regarde dans le miroir et je souris. Parce que malgré tout, je suis encore debout. Je n'ai peut-être pas tout ce que je veux, mais j'ai déjà vaincu tout ce que j'étais censé ne pas surmonter. Et pour ça, oui, je suis fier de moi. On m'a marché dessus. On m'a insulté. On m'a tourné le dos quand j'avais le plus besoin d'eux. On m'a menti en face, trahi dans l'ombre, humilié sans remords. Mais malgré tout ça, je suis toujours là, fort, debout et plus déterminé que jamais. Ils pensaient m'éteindre, mais ils ont juste ravivé ma flamme. Chaque blessure est devenue une leçon, chaque larme une force, chaque silence un cri de victoire intérieure. J'ai compris que la douleur forge les plus solides, que la solitude révèle les plus vrais, et que la trahison ouvre les yeux. Je n'ai pas besoin de leur approbation pour avancer, car ma valeur ne dépend pas de leur regard. Je suis le résultat de mes combats, pas de leur jugement. Alors qu'ils parlent, moi, j'agis. Qu'ils rient, moi, je construis.
Et quand ils verront où je suis arrivé, ils comprendront que le silence d'un battant est plus bruyant que les cris de leurs critiques.